Moni kulikonse kumene mukutsatira radio alinafe kuzambitsa chikondi pakati pathu. Tili mpulogalamu ya Tiyende Limodzi. Mpulogalamu ya Tiyende Limodzi timagawana za moyo wa mpingo ku archdiocese yathu ya Lilongwe, makamaka pafundo za utumiki mu mpingo, za chuma, za chipembedzo, komanso za makhalidwe ndi moyo wachitukuko wa anthu, moyo wachitukuko wa Khristu. Pastoral issues, liturgical issues, financial investment and development and social issues. Ndipo ine makamaka ndi zigawana nanu mpulogalamu ineyi pafundo ya utumiki pastoral komanso ndi zilowako pang'ono ku chipembedzo liturgical. Mpulogalamu ineyi mukhale ndine Bambo Louis Chikanya kuchokera ku Cathedral ya Amayi Maria Odala mu mzinda wa Jelgava mdziko la Latvia. Ndinanena kuti mpulogalamu yathu ya Tiyende Limodzi ndi fotokoza kwambiri za moyo wa utumiki, pastoral matters, moyo wa utumiki mu mpingo komanso chipembedzo mu mpingo. Komano ine popeza ndi mmodzi mwa ansembe amene ali ku ntchito za utumiki, missionary work, ndili mu mzinda wa Jelgava, makamakaso diocese ya Jelgava kumeneko ndi ku Latvia. Latvia ndi limodzi mwa dziko limene limapezeka ku madzulo kwa dziko la Russia. Mukaona pa mapu aku East Europe muona ku madzulo a Russia kumeneko kuli maiko angapo, kuli Belarus, kuli Lithuania, kuli Estonia, ndi maiko ena kumeneko. Nde mupezanso kuti pakatikati pali Latvia, ndi kadziko kakang'ono, si dziko lalikulu kwambiri, ndi dziko lochepa kwambiri. Malawi ndi Latvia zimasiyana pang'ono, Malawi amakulirako pang'ono, Latvia ndi dziko lochepa. Ndi kutumikira kumeneko ngati missionary, ndi diocese ya Jelgava, Cathedral ya Amayi Maria Odala. Tuone kutsogoloko za mpingo wa ku Latvia.
Tikudziwa muno bwino kuti mpingo kuno kwathu ku Malawi unabwera kuchokera ku Europe, maiko aku Ulaya. Ndipo maiko aku Ulaya Chikhristu chinamba ndithu kalekale. Papita zaka zochuluka anzathu atadziwa Chikhristu, atadziwa Mulungu, atadziwa Ambuye Yesu. Pamene kuno kwathu ku Africa komanso makamaka ku Malawi tinadziwa za Chikhristu mochedwerapo sikalekale. Chaka chino tikukondwerera kuti mpingo wakwanitsa zaka 125. So 125 nzaka zochepa tikayelekeza ndi anzathu mmene Chikhristu chinayambira. Ngati ku Latvia ndi dziko limodzi mmene Chikhristu chinachedwerapo, koma kuchedwa kwa Chikhristu ku Latvia nkosiyana ndi kuchedwa kwa Chikhristu kuno kwathu. Ku Latvia mbiri ikunena kuti Chikhristu chinayamba cham'ma 11th century. 11th century ndiye kuti ndi kalekale kwambiri. Zaka zama 1000 chakuti. 1000 chakuti ndiyo kuti Chikhristu chinayamba kwa anzathu. Ndiye papita zaka zambiri. Ngati kuli maparish ena mukayenda mpeza kuti parish inatsekulidwa chaka cha 1570 chakuti. Parish inatsekulidwa ndipo chalichi mpaka panopa is still standing. Mpingo unamba ndithu kalekale kwa anzathu kumeneko. Ndiye mpingo unachoka ku Europe, ku Ulaya, nkumapita kwathuko. Ndiye mpologalamu ino ndizi fotokoza mochita moyerekeza mmene mpingo wanzathu umachitira zinthu zawo, nkhani ya social, nkhani ya development, nkhani ya liturgy. Ndizi fotokoza mmene amachitira anzathu moyerekeza ndi mmene ifeyo ku Malawi timachitira, ifeyo ku Archdiocese ya Lilongwe timachitira zinthu zathu.
Koyambirira kwenikweni kwa programu yathu ya tiyende limodzi lero. Mwina ndi bwinonso kwambiri titati tikumbutsane, mwina tiphunzitsane, tidziwitsane za tanthauzo la mawu oti mission. Tinanena kuti ine ndikugwira ntchito za mission ku Ulaya, ku Latvia. Tikamana kuti mission, mawu amenewa amachokera ku chilankhulo cha Chilatini, amatanthauza kutumidwa. Utumiki, munthu amene watumika. Missionary ni munthu amene watumidwa. Umissionary suchita wekha, suzituma wekha, amachita kukutuma anthu. Ambuye Yesu timawerenga mauthenga komanso mawu ena pa Mateyo mutu wa 25 ndi 19 kuleza 20. Ambuye Yesu anatuma ophunzira ake akuti pitani tsopano ku dziko lonse mukaphunzitse anthu ndi kuwasandutsa ophunzira anga. Ndi ntchito imene munthu umatumidwa. Mission ndi ntchito imene munthu umatumidwa. Tikutenga tanthauzo la imene timamvetsera ku chipembedzo tikanoti mission kumpingo. For mission imatanthauzo zina tikapita ku secular world. Basically this mission work is for all the baptized. Aliyense amene anabatizidwa amayenoti akhale missionary njira zosiyana-siyana. Mission work, I repeat, is not a personal venture. Mission work is not a private work. You are sent by the authorities. Ambuye Yesu anawatuma ophunzira awo. Ophunzira sanangozituma okha nkumapitayi. Anachita kutumidwa ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu sopaja anachita kutumidwa ndi Atate ake. Mulungu anamutuma Ambuye Yesu. As the Father has sent me, I also send you. So Ambuye Yesu so anatumidwanso ku mission. His mission was to serve all people. So the first missionaries, like the likes of Paul and other colleagues, were sent by Jesus Christ. So Jesus Christ was sent by God. Timawerenganso pa Yohane 20 ndime ya 21. As the Father has sent me, even so I am sending you. Monga momwe Atate anandituma, inenso ndikukutumani. Pa Mariko mutu wa 3 ndime ya 14. Akunoti, and he appointed the 12, whom he also named apostles, so that they might be with him, and he might send them out to preach. Pa Yohane mutu wa 17 ndime ya 18 timawerenga, as you sent me into the world, so I have sent them into the world. Pa kalata yachiwiri ya Paulo era kwa Korinto mutu wa 5 ndime ya 20 timawerenga, therefore we are ambassadors for Christ, God making his appeal through us. You see, ambassador ni munthu amene amaimira dziko lake ku dziko lina, amaimira akuluakulu a dziko lake ku dziko lina. So ambassador suzisankha wekhayi, amachita kukusankha. Missionaries are ambassadors of Jesus Christ, and ambassadors are sent for a mission, for a specific mission, for particular work. Pa Isaiah mutu wa 6 ndime ya 8 timawerenga, ndilipo Ambuye tumeni. Mneneri Isaiah anavomereza. Ambuye atafusa, Yawe atafusa kuti tsono tituma ndani? Nde Isaiah anayankha, ndilipo Ambuye tumeni. So it's a work that you are entrusted. Mission work ndi ntchito, missionary ndi ntchito yotumidwa kuti ukatumikire makamaka kumpingo, ukatumikire pofalitsa uthenga, kuthandiza anthu mnjira zosiyana-siyana, moyo wa thupi komanso moyo wa uzimu, both physical as well as spiritual life. Choncho ine ndi mmodzi mwa ansembe a Archdiocese ya Lilongwe amene anatumidwa kupita ku ntchito ya mission kumaiko ena. Paliso ansembe ena aliso kumaiko ena. Koma ineyo ndi fotokoza za umishoni wanga ku dziko limene ndikutumikirako. Ndiye nanena kuti program yake tizichita mwa comparison, kuyerekeza ntchito ya mission ku dziko kumene ndiliko komanso mmene timapangira ntchito za mpingo, za chipembedzo, za utumiki
ku Archdiocese ya Lilongwe. Mwina funso nkumati kodi kuti munthu ukhale missionary ka ndi wansembe, chifukwa aliponso a missionary amene si ansembe ndi akhristu ndithu, akhristu eni ake amasankhidwa ku diocese yawoyo kuti akatumikire ngati missionary, koma ndi lay missionaries. Ngati ku Latvia aliko ndithu ma lay missionaries ochokera ku maiko ena, ngati ku India, makamaka ku India ndinakumana nawo angapo ma lay missionaries ndithu akugwira ntchito kuthandiza mabanja ndi anthu ena osiyanasiyana, lay missionaries. So missionary ukhoza kukhala wansembe kapena ukhoza kukhala mkhristu ndithu, akhristu eni ake amakhalanso ma lay missionaries. Chimene chimafunikiranso pa missionary tsopano popeza ukatumikira ku dziko lina. So the most important thing now is to know yourself. Iwe amene ukutumidwa uzidziwe, chifukwa ukuchoka ku dziko lako kumene unazolowera zakudya zakumeneko, unazolowera moyo wakumeneko, unazolowera mphepo yakumeneko, nyengo yakumeneko, anthu akumeneko, ulinda chibale, ulinda anzako kumeneko. Ndiye ukuchoka ku dziko la kwanu ukakhala missionary ku dziko lina, ndiye uzidziwe. Choyambirira ukhale strong in faith, ukhale strong in body, ukhale strong in spirit. Wayenera kutimapita kuchipatala kumene ukakhala missionary upita ku dziko lina, amapita kuchipatala ukakuyeza. Pali maiko ena amene you can't survive ngati thupi lako sili strong. Uyena kuti akakuyeza kuchipatala you are physically fit. Nde uzidziwe iweyo thupi lako health wise kuti you can survive kudera kumene ukupita. Of course another thing is you know where you are going. Kumene ukupitako udziwe what is there, kodi kuli nyengo za mtundu wanji. Then wene udziwe anthu amene ukakumana nawo, ukakumana ndi anthu a mtundu wanji. Kuli maiko ena anthu amakhala very aggressive kwambiri. Kuli maiko ena ndabwinobwino anthu. Ndiye uwona kuti kozonsezo ngati missionary uzidziwe, kwa ukatumikira ndithu ukakhala pakati pa anthu amene suwadziwa, ukakhala kumalo kumene is a new place, kumene kuli chikhalidwe chatsopano, kwa iweyo chikhalidwe chatsopano, upita kumalo kumene kuli nyengo yatsopano, kwa iweyo nyengo yatsopano, everything new. Ndiye uzidziwe iweyo, udziwe kumene ukupita, at least have an idea of the people that you will meet, ukhale ndi idea ya nyengo mene uzikakhalamo. So zonsezo is very important factors pa moyo wako wa missionary. Udziwe chilankhulo, chilankhulo chimene ukakumane nacho, chimene ukachiphunzire chilankhulo cha anthu chimene. That's another thing imene missionary amenena achite. Tikudziwa ma missionaries kalekale Angerezi mene amabwera kwathu kuno kudza tiphunzitsa za mwa Mulungu, za Ambuye Yesu, amayenera kuti aphunzire chilankhulo cha anthu akumeneko. So you don't teach people your language. You learn their language. You learn their culture. You learn their environment. We're not uphunzire zawo. Yes, they can learn about you. The great part is you learn their things. Yes.
chinthu chimodzi chimene chanipanga impress kwambiri pa nthawi yochepa imene ndakhala ku ntchito ya mission ndikuti mpingo umabweretsa anthu osiyana kukhala pamodzi nkumamvana ndithu. Ngakhale mmasiyana zina ndi zina, mmasiyana chilankhulo, chikhalidwe, mmasiyana skin, koma the church, the faith, chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu chimakubweretsani pamodzi. I was very impressed. Ntafika ku dziko limene la Latvia koyamba kukhala pa mwambo wa nsembe ya misa ndi aepiskopi nali nawo pa misa imene amatsogolera ndi aepiskopi ku chalichi ya tsopano. Koyamba kufikako, koyamba kuona anthu achilendo, anandiwuza kuti ndikhale nawo pa nsembe ya misa. Ndiye chilankhulo chimene amagwisa ntchito simachidziwa. Even kuwerenga nali sanadziwe kuwerenga, sinakathawa kuwerenga nkomwe, nanje kuti ndingamve ayi, it was zero. Koma nandiwuza kuti ndikhale nawo mwambo wa nsembe ya misa, kumakhala bishop apa ine kukhala nawo. Ndiye kuti nthawi ija kuti pamafika nthawi inake wansembe amanena kuti awerenge, bishop akanena pemphero, mafika nthawi yoti wansembeso anene pemphero pomwepo. Ndiye naseka muntima, kuzisekaso ndekha muntima. Bishop anadziwa kuti singathe kuwerenga chilankhulo chimene amagwisa ntchito. Ndiye anandipasa alternative, kufa panalibe Chingerezi, panalibe buku la Chingerezi, panali buku la Chirasha, panali buku la Chipolish, panali buku la Chilatvia, komanso buku la Chilatini. Akuti ndisankhepo chimene ndingathe kuwerenga. Zonsezo zovuta: Chilatini, Chipolish ndiye sana chiwerenge konkomwe, Chirasha nanji, Chilatvia nalisana. Chilatini pang'ono chabwino popeza ndinatsogolera ku nsembe ya misa, nachitako nsembe ya misa ya Chilatini pang'ono bola nkoni poti naphunzira kwa Chilatini. Ndiye at least chimene ndinaona kuti is easier pa zonsezo chinali Chilatini. Komabe Chilatini so chimavuta kuwerenga pena, komabe maina kuti ndiwerenga, nandipasa kuti ndiwerenga pakati pa misa. Bishop anoza kuti werengani apa, you read Latin, or you read Russian, or you read Polish, or you read Latvian. For sure, none of the Latin. That was the easiest for me at that particular time. Ndiye kunali tu bla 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 bla. Laudate, ya pede patre. Naziseka muntima ndika kuti koma zina timaphweketsa kwambiri. Koma seriously, I was very impressed kuti despite kukhala wachilendo pamalo ku mission work, koma faith brought us together. Faith made us to understand the things that were happening. For sure, I was following nsembe ya misa bwino kuti apa mpacha kuti apa ngakhale zimene amalankhula simamva, koma I knew kuti tafika chigawo chakuti, tafika chigawo cha Atate athu, tafika chigawo chakuti, chikhala zoperekera, all those things. Chimodzi chimene chinandipanga impressment, osaphweketsa chikhulupiriro akuluakulu. Ngakhale utati wapita ku dziko la chilendo, ukuona ngati watayika, just go to church. Ask for church, your church. Kodi kumene kuli church mpati, akakuuza, you have met your brothers, you have met your sisters. Chifukwa suchita so umalowabe bwinobwino mchalichi bwinobwino ngukhala ndi anthu, nobody will ask you anything. Sunday na yake ndili mchalichi, ndimasogolera nsembe ya misa ya Chingerezi of course. Ntaona mchalichi tayang'ana maso anga for the first time, nkuona muntu wachi Africa, muntu wakuda. I was kind of taken up kuti ndani amene ngakhale ndani. Basi nsembe ya misa of course inapitirira. Basi my mind was kuti ikangota nsembe ya misa ndituluka ndikakumane naye munthu amene kuti ndi ndani. Basi nsembe ya misa itatha, ndakavula za nsembe ya misa ku sacristy,
sinkutuluka ukathamanga naiso anangotuluka kuti azipita nachita kumthamangira panja ukamkodola kuti can I know you, sinapasana moni kuti where do you come from, I come from Tanzania. So I was very happy being a neighbor. Komanso Tanzania nthawi ina nakhala ku Tanzania, at least I knew I can speak Swahili, nalankhula naye Swahili, so it was very interesting. I was very happy to meet an African. So it's something of joy pamene muntu with your faith kuchilendo you meet people with the same faith. Zinthu zolimbikitsa kwambiri osaphweketsa chikhulupiriro chija kulakulu ayi. Ngati missionary, munthu amene ukatumikira ku dziko limene silako, sikwanu, kuchilendo, pali zambiri zimene uyenera uzidziwe to prevent yourself from being into trap. Uyenera udziwe za boma mene anzathu amayendetsera boma lawo, malamulo a boma, the government policies. Uyenera udziwe za civil liberties, maufulu a anthu kumeneko, especially very important. Timasiyanapo kwambiri ifeyo ndi anzathu maufulu, ma liberties amagwirisitsa kwambiri. Uyenera udziwe ifeyo nthawi zina you can abuse maufulu, timatha kuwaphwanyira maufulu anzathu without anything happening to you. It's not like that here. You need to know maufulu a anthu komanso iwe maufulu ako uyenera udziwe. I was very shocked kuti you can't just take a picture anyhow. Sungangojambula pagulu chisawawai. You need permission to take videos, to take pictures. Nanji mchalichi. You can't just start taking pictures. You need to ask for permission. They will ask you, why are you taking pictures? I didn't know follow and Anna. You can't just take picture kwa jambula ana chan. No, you can't do that. You can be arrested. Pali zambiri zimene ngati missionary umene uzidziwe za kumpingo, mene amachitira kumpingo zinthu zawo, mene so amachitira kuboma kudziko zinthu zawo. Kumpingo kuliso zambiri zimene tisiyanitse. Yes, ndi mpingo umodzi, Ecclesia Katolika. Pali zinthu zina timafanana ndithu, koma pali zinthu zina zokhudza chikhalidwe zimene timagwisa ntchito pa chipembedzo. Even kwathu kuno pali zinthu zina zimene mpingo umalolera, umavomera kuti tigwise ntchito za chikhalidwe pa chipembedzo, zimene kwina sagwisa ntchito. Uyenera uzidziwe zimenezo. Sunganena kuti poti kwathu timavina mchalichi ndi uyambeso vina kuno kwakudabwa. Akudabwa ndi be surprised kuti what is happening. Pali zinthu zina ndithu pa chipembedzo sapanga. Ife timapanga not kuti it's bad. Komanso kuno kumanena kuti sifetane sapanga zakuti it's bad. No. Pali zinthu zina nzachikhalidwe chawo, zokhuza chikhalidwe chawo. Ndi mene anthu how they were brought up. Ndi mene anthu anazolowerera zinthu zawo mene amapangira. So pali zambiri zimene ngati missionary timene tiphunzire. Pali zina zimene ngati missionary uyenera uzisiye, usazichiteso. Ngati kwanu umachita ukapita ku dziko la missionary sungachiteso. Yes, pali zinthu zina zimene you can teach them the good things and the neutral things zimene timachita kwathu they can learn mwinaso nkumachita. Yet pali zinthu zina zimene you can't teach them. You can't. Omvera kufikira pamene pa ndikuthokozeni kuti tinali limodzi mpologalamu imeneyi ya Tiyende Limodzi. Mpologalamu imeneyi lero taona za tanthauzo la mission. Kuti mission ndi mawu amene amatanthauza kutumidwa. Ndipo taona kuti ndi Ambuye Yesu poyambirira amene anatumidwa ndi Mulungu kubwera pa dziko lapansi kudzapulumutsa anthu. Ambuye Yesu omwewo anatumanso anthu ena kuti apite ku madera ena a dziko lapansi kuti akafalitse uthenga wabwino wa chipulumutso. Taona mpologalamu imeneyi kuti missionary, munthu amene akukatumikira ku dziko lina, ayenera kuti azidziwe iyeyo ndi wotani nkhani ya moyo wake wathupi komanso moyo wake wauzimu.
ayenera kuti adziwe kumene akupita, kuti kuli zotani kumeneko, nkhani ya nyengo, nkhani ya anthu, nkhani ya chikhalidwe chawo ndi zina zotero, ayenera kuti adziwenso za zimenezi. Ndikuthokozeni kuti munali pompo kufikira tsiku lina. Munali ndine Bambo Louis Chikanya. Zikomo.